Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигтылмиева. Июлиин 25-һаа 28 болотор Москва хотодо ахамад барилдаашадай хоорондо ехэ тэмсээн үнгэрһэн байна. Тиихэдэ Буряад Уласһаа аяар табан медальтай барилдаашаднай ерэһэн байна. Тиихэдэ энээн тухай хөөрэлдэхөө манай студидэ айлшаар ахамад һоригшо Дашадоржо Биликтуев, тиихэдэ Болот Дашинимаев, гадна Баяр Очиров гэгшэд ерээд байна. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Зэ, нэн түрүүн һоригшоһоотнай эхилхэмнай гү, һоригшодтнай үгы, үгэ дамжуулая даа. Хэр бэлдэжэ, хэр һорижо, тиихэдэ жэлэй туршада, хэдэн жэлэй туршада энэ юунтнай гаража ерэбэ ха юм даа, дүн. Тиигээд хэр ябаад ерэбэбта? Но энэ та хэлэбэ һэмта, июлиин 25-һаа 28 болотор Москва хотодо ехэ нээмэл Россиин чемпионат болобо ахамад барилдаашадай дунда. Тиигээд энэ барилдаамнай хадаа түрүүшын үдэр 26-да греко-римскэ барилдаагаар болоо. Тэрэ ехэ мүрысөөндэмнай хадаа 43 регион команданууд хабаадаһан байна. Тэрэнэй гадуур хадаа манай аха дүү Казахстан команда, Киргизстан команда и Беларусь команда хабаадаһан байна. Бүхэдөө 255 барилдаашад хабаадаа. Тиигээд хоёрдохи үдэрынь 27-до сүлөөтэ барилдаагаар чемпионат болоо. Тэрэ ехэ мүрысөөндэ хадаа 55 регион хабаадажа, тиигээд 243 барилдаашад хабаадаһан байна. Баһал тиимэ ехэ мүрысөөндэ манай Буряад Республика түлөөлжэ 17 барилдаашад хабаадаа. Тиигээд дүнгынь гэхэдэ 12 медаль абаад ерэбэбди. Тэрэмнай хадаа хоёр алтан медаль греко-римскэ барилдаагаар, табан алтан медаль сүлөөтэ барилдаагаар. Тиигээд хадаа түрүүшын үдэр хоёр хүрэл медальтайбди, нэгэ мүнгэн медальтай греко-римскэ барилдаагаар. А нүгөө сүлөөтэ барилдаагаар хоёр мүнгэн медальнууд абаһан байна манай барилдаашад. Тиигээд эндэмнай хэд бэ гэхэдэ, түрүүшын үдэр хадаа греко-римскэ барилдаагаар чемпион болоһон хүбүүднай хадаа Будажаб Бамбалаев, энэ Ахын аймагай 51, 56 наһанай барилдаашадай дунда хабаадаһан. Тиигээд дивизион Д гэдэг бэзэ. 62 килограмм шэгнүүртэ түрүүшын үреэр эзэлжэ, алтан медаль хүртэһэн байна. Тиихэдэ Сэбэг Максаровнай 40, 45 наһатайшуулай дунда, дивизион Б, 130 килограмм шэгнүүртэ барилдаашадай дунда хабаадаа. Тэрэмнай койкагаа ороо, тэрэ 130 соогоо 132 кило болоод байжа байгаа, нэгэ мэдэхэдэмнай. Тиигээд лэ түрүүшын үреэ эзэлһэн байна. Хоёрдохи үрэнүүдые мүнгэн медальда хүртэһэн барилдаашан гэхэдэмнай Баяр Хумаев, энэмнай 60, 65 наһатайшуулай дунда барилдадаг, дивизион Ф гэдэг. Тиигээд 62 килограмм шэгнүүртэ барилдаашадай дунда түрүүшын үреэ эзэлһэн байна. Хоёрдохи үреэ эзэлһэн байна. Тиигээд дивизион С, 46, 50 наһатайшуулай дунда Түмэн Васильев барилдажа, 62 килограмм шэгнүүртэ дунда гурбадахи үреэ эзэлһэн байна. Тиигээд би тэрэ дивизион Г ехэ соо барилдадагб, 65, 70 наһатайшуулай дунда, дивизион Ж гэдэг. Тиигээд, но, һүүлшын тэрэ юун соо хабаадагшад ехэ олон байдаг. Тиимэ дээрээ би гурбадахи үреэ эзэлжэ, хүрэл медальда гараһан байнаб, 70 килограмм шэгнүүртэ барилдаашадай дунда. Тиигээд үглөөдэрынь одоошье манай тэрэ вольно барилдаамнай болобо, сүлөөтэ барилдаамнай. Сүлөөтэ барилдаагаар бидэ, если түрүүшын үдэр байгаад, греко-римскэ барилдаагаар олон хүбүүд хабаадаха байгаа. А юундэб гэхэдэ, сүлөөтэ барилдаамнай основной барилдаамнай манай. Тиимэ дээрэһээ бидэ олон хүбүүднай греко-римскээр барилдаагүй. Тиигээд бултандаа бидэ барилдаабди, 17 хүн. Тиигээд тэндэмнай ехэл һайн дүнгүүдшье харуулжа, табан алтан медальда хүртөөбди. Тэрэмнай эдэ хэд бэ гэхэдэ, Дондип Будаев гэжэ хүн, энэ Россиин спортын мастер, Ахын аймагай, одоошье мэдээжэ манай ухааша Сергей Замбаловай һоригшо. Институтта, технологический институт һуража байхадаа ехэ һайнаар барилдажа гараһан. Тиигээд мүнөө ехэ һайн барилдажа, улас хоорондын спортын мастер Иннокентьев гэжэ хүниие Саха-Якутиин финалда диилэжэ, чемпион боложо гараа. Энэ 62 килограмм шэгнүүртэ барилдадаг. Тиигээд, но, Түмэн Васильевнай дивизион В соо барилдадаг болоо. Дивизион С соо барилдадаг болоо. 46–50 наһа хүрэжэ. Тиигээд энэмнай хадаа улас хоорондын спортын мастер, дэлхэйн призёр, хүүрэл медальда хүртэһэн уржанда жэлдэ. Тиигээд 62 килограмм шэгнүүртэ барилдажа, түрүүшын гаража, алтан медальда хүртэһэн байна. Тиигээд Чингис Ухинов. Чингис Ухиновнай мэдээжэ баһа барилдаашан юм даа, буряад барилдаагаар барилдадаг, хабсагай барилдаагаар барилдадаг, хүбүүшэнь һайн барилдадаг. Энэ улас хоорондын спортын мастер, дэлхэйн хоёр удаа хүүрэл медальда хүртэһэн, мүнөө жэлдэ одоо алтан медаль абаха гэжэ найданабди. Тиигээд энэ дивизион Б соо барилдадаг, 70 килограмм шэгнүүртэ баһа түрүү һуури эзэлээ. Но Булат Дашинимаев энэ бэеэрээ һуужа байна, Россиин габьяата тамирай мастер. Тиигээд бүхы дэлхэйн хоёр удаа чемпион. Дивизион Б соо барилдадаг, энэ почётный гражданин Хоринского района, тиимэ ехэ нэрэ зэргэтэй манай команда соо 88 килограмм шэгнүүртэ барилдажа, тэрэ финалда осетин хүбүүе, одоошье удаанай барилдадаг хүбүүе булижа, на последних секундах, только на своём характере, на своём опыте булижа гараа. Но Сэбэг Максаров, конечно, мүнөө ехэ шанга юун дээрэ байна. Москваһаа түрүүн тэрэ Московской областьта болоһон ехэ пляжный барилдаанда баһа чемпион боложо ерээ. Тиигээд мүнөө хадаа сэхэ Москваһаа Алханын ошожо, Алханын найрта мүнөөдэр үглөөдэр хабаадажа байна. Тиигээд Сэбэг Максаровнай хадаа хоёрдохи үдэрөө хоёрдохи алтан медали абашаһан байна. Сүлөөтэ барилдаагаар. 130 гэ гүнтэй, тиигээд дивизион В соо барилдадаг болоо. Тиигээд Буда Замбалаев хоёрдохи үдэрөө мүнгэн медаль хүртэһэн байна. И Баяр Хумаев тэрэ баһа мүнгэн медаль хүртөө. Сүлөөтэ барилдаагаар. Иимэл байна даа манай дүнгүүд. Тиигээд, но гурбадахи һуурида барилдахын түлөө финалда гурбан хүбүүднай барилдаан байгаа. Энэ Евгений Цыбиков, Кяхтын районой, табадахи һуурида гараһан болоно бшуу даа. Тиихэдэ Георгий Бадмаев, Сэлэнгын аймагай полковник хүн, милициин ветеран, тэрэ хадаа өөрын дивизион соо табадахи һуурида гараа жэлдэ. Тиигээд и Вай Цыдыпович Абидуев. Вай Цыдыповичнай ехэ һүүлын жэлдэ ехэ бэеэ һарижа, вес юумэеэ хуу хэжэ, 78 килограмм соо барилдаад, һайн барилдажа шадараа. Тиигээд лэ гурбадахи һууриин түлөө тэрэ Калмыкын хүбүү Баторые түрүүн булижаһан байгаа. Түрүүн подгруппа соо булиһан байгаад, финалда что-то проиграл. Тиигээд табадахи һуурида гараал даа. Тиимэ дүнгүүд байна. Зай, ехэ үржэлтэй, амжалтатай ябаад ерээ ха юмта даа. Тиигээд манай барилдаашад хэды наһатай болоходоо, иигээд ветеран, ахамад гэжэ тоологдодог бэ? 40 наһатайһаа дээшэ гү, али зон элдэбынээр хэлэдэг байна. Та зүб хэлээд үгыт даа. 35 наһаа өөдөө болохолоороо ахамад барилдаашад болоно. Тиигээд долоон дивизион байдаг, 5-5 наһаар. А дивизионмнай 35-40 болоно. Тиигээд 41-45-мнай Б болоно, и тиигээд өөдөө болоно. Аха. Тиигээд үшөө хубаардаг болоно. А, Б гэжэ байгаад. А, Б, С, Д, Е, Ф гээд. Да, G. G болоно. G, ну, можно. А хэдытэй болотороо барилдажа болоно? 100 болотороо хамаагүй. Үгы, 70, хамаагүй барилдажа болоно. 70 хүрэтэр. За, Баяр Цыренович, хөөрөөд үгыт даа. Та баһал энэ ехэ үржэлтэй, амжалтатай ябаад ерээ ха юмта даа, өөрынгөө һонинуудые тиихэдэ хэр удаан бэлдэһэн байнабта гэжэ байгаад. Бидэнэй ветеранское движениеэр уже хэды уже, арбаад жэл уже ябажа байнабди. Тиигээд лэ уже, ну, первый, хэды, манда ветеранское движение хамһалсана. Владимир Бажимаевич Гулгенов. Ага. Первый вице-президент Федерации борьбы Республики Бурятия. Тиигээд, ага, манай ветеранское движение вот манда хамһалсаа, уже хэды арбаад жэл сагтаа, тиигээд лэ хуу манай ветеранское движение систематическое болгоо. Тиигээд бидэ ябажа, вот иимэ хүбүүдүүдые дахуулжа, тиигээд лэ хуу абарганууд боложо байна лэ даа. Иимэ гэжэ. Тиигээд лэ би так-то ещё ехэ баяр хүргэнэб, хэндэ, хүбүүндэнь, Даша-Доржи Беляшкевич, как его зовут? Эрдэм. Эрдэм. Манда 10 жэл сагтаа манда яахадаа ещё он не был замминистра. Манда хамһалсажа байгаа, спортивный форма манда үгөө ветерануудта, яахадаа, ну, ехэ һайн байгаа лэ даа. Тиижэ манай министерство иижэ маниие харахада, мүнгэ чемпионат мира, России үгэхэдэ, спортивный форма үгэхэдэнь ехэ буйсаш һайн байна. Тиигээд лэ хамһалсахадань, иигээд лэ бидэтнай, иигээд лэ хуу урагшаа ябана. Тогда министрнай байгаа, депутат. Депутат, ага, Совет, как его? Дамдин Сурунов. Дамдин Сурунов, ага. Вот тоже, когда он, тогда он был министр спорта байгаа. Ага, тиигээд тоже, вот ехэ һайн баяр, вот, эдэхэн хүнүүдтэ хүргэнэб, потому что һанахадамни, манай ветерануудые иигээд хараад лэ, форма үгэхэдөө, мүнгэ үгэхэдөө, яахадаа бидэтнай иигээд лэ урагшаа ябанабди. А юумэ үгөөгүй бидэтнай өөрынгөө иигээд эндэ байгаад лэ, юушье абарганууд үгы, Бурятиешье мэдэхэшьегүй. Бидэ анхандаа ябахадамни, манай Буряти, ямар һонин, Буряти мэдэдэггүй. Манай һанахада бидэ или якуты, якудууд, или тувинцанууд гэжэ һанадаг. Буряад хүбүүд гэхэдэнь хэн юм гэхэдэнь мэдэдэггүй байгаа. Мүнөө сейчас мүнөө хуу Россия, дэлхэй газарай абарганууд хуу мэдэнэ, хаана буряадууд байдаг гэдэг. Буряад хүбүүд саана, хүсэтэй хүбүүд хаана, на берегу Байкала урһан хуу эндэ байна. Тиигээд лэ не только Россия соо бидэтнай байнабди, но и дэлхэй газарта. Та тиигээд нютагаараа хаанахибта? Би өөрынгөө нютагаа Забайкальский край, Шэтэ нютаг. Би Шэтэ. Би анхандаа борьбагаар яадаг, һургуулида не занимался. Би занимался тяжёлой атлетикой. Би тиигээд уже эндэ поступил в институт, БГПИ, раньше БГПИ был, ага. У меня тренер был Балдаев Кирилл Владимирович. Факультет физвоспитания, отделение начальной военной подготовки, это первый выпуск, 86-й, ой, ну, 86-й, 90-е года. И вот тэндэ я начал, приучился вольной борьбе, и тиигээд лэ 20 лет би барилдааб, а потом я увидел, мне, би телевизороор, 14-дэ чемпионат мира болоо, и тиигээд манай Цыренов баатарнай абарга болоо. И ехэ гоёор телевидение ерээд лэ хөөрэлдэжэ байгаа. Харуул, ну, яагаад барилдаа, яагаад. Тиигээд тэрэниие хараад лэ би, минии сосоомни яашаб, би тоже барилдаха һананаб, яагаад. Тиигээд лэ ерээ уже, хэды жэл болоно уже, 14 уже, арбаад жэл болоно. И тиигээд тэрэниие хараад лэ, и ерээд лэ өөрөө ябаад лэ, и тиигээд абарга болоо. Тиигээд хүбүүдүүдээ дахуулаад лэ, и урагшаа ябанабди. Та хэды, ямар хэмжээн соо барилдадаг болоот? Би 88 килограмм хэмжээн соо. 88, аха. Тиигээд наһанайтнай юун? Хоёр мир шүүхэдэ 35-40 хүрэтэр. Аха. Дивизион А гээд. Хоёр дэлхэйн абарга болоо. Первый раз 88 килограмм соо. Это Греция, Афины гээд. Тэндэ барилдаабди. Тиигээд хоёрдохёо шүүхэдөө юун дээрэ, Хорватия, Порич гээд город, тэндэ барилдаад, уже 2 жэл болоо, 24 ондо тэндэ барилдаад. Манай командамнай шанга. Тиигээд хэлэхээр гү? Хэлэгты, хөөрэгты, хөөрэгты. Очень сильная команда манда хүбүүд. Баатар Цыренов гээд, вот экс-главный тренер Цыбик Максаров, очень опытные тренеры. Манай ахашуул Баир Цыренович Даштажевич, очень һайнаар хуу подготавливают, готовимся һайнаар хуу, друг другу подсказываем һайнаар, тиигээд гоёор ургана. Танай һураа гүб даа, юундэ буряад хүбүүд, ну, ахашуулаар һайнаар барилдадаг. Хадын хүбүүдтэ, они же, получается, им южный, түргөөр ургаад, тиигээд яашадаг, а бидэ северный, севердэ аргаахан ургаад, тиигээд шанга болодог. 30 хүрөөд уже буряад хүбүүд тэрэ юм, тархи юумэнэй, бэе хүсэ хуу ерэдэг. А юм болоходоо тэрэ, 30 хүрөөд, семья юм болоод, тиигээд хүбүүд, ну, үгы болодог. Һайн, много же у нас ребята были, тиигээд семья, юухэн болоод, тиигээд үгы болодог. Ну, мүнөө сейчас вот это движение болоходо, уже мир развивается, тиигээд возможность бии болоходонь уже хүбүүд ерээд барилдадаг, тиигээд залтай, гоё залтайбди, тэндэ барилдаад, бэе бэедээ подсказка хээд, передаём из поколения в поколение гээд. Та тиигээд Хориин аймагай ямар нютагайбта? Амгалантын нютагай. Папамни, мамамни юун, Баргажан нютагай. Баргажанай. Аха. Тиихэдээ Баргажанай зээ болоно ха юм даа. Тиигээд хэлэмни нэгэ жаа всё смешано. Болод Гурмыжовичнай хоёр дахи, манай Буряад соомнай хэншье үгы, ганса абарга байна. Хоёр дахи мир. Дэлхэйн чемпион. Да, дэлхэйн байна, аха. Тиигээд лэ залуу хүбүүд лэ хуу Болод Гурмыжовичые хараад лэ ябана, ветеранууднай тоже хуу хараад байна. Хуу мандаа хуу хамтаа гээд хүдэлөөд лэ. Хэлэхэдээ буряадаараа пример как? Жэшээ. Жэшээ. Жэшээжэ, вот, манай жэшээжэ. И также вот залуу жэшээжэнэйхэмнай Болод байна, аха. И манай ахатууднай, аха, Величкевич, 66-да мастер спорта России болоо. Буряад соомнай манай нэхэншье ветеран үгы, чтоб 66-да мастер спорта хэхэ. Вот манай Величкевичнай, тиигээд манда тоже хуу залуу ветеранууд манда хуу жэшээжэ харуулжа байна. Бидэ хараад лэ, вот нэхэн залуу, нэхэмнай ахатан, вот иигээд лэ хараад лэ ябанабди. Намда тоже иимэ мечта байдаг. Иимэ наһан соо иигээд саашаа барилдаха. Тиигээд тоже пример манда харуулдаг. Яагаад? Тогтожо байхагүй, но, барилдажа байха. Намир ехэ хүбүүд хэлэдэг юм гэжэ, на достигнутом не останавливаться. Хамаагүй, как Ленин завещал: 100 лет живи, 100 лет учись, эндэ тоже 100 лет живи, 100 лет борись. Ну, хэн юм уу гоё. Ну, тэрэ пример, жэшээ гээшэ ехэ Хориин аймагай администраци ехэ использовать болодог. Болод Гурмыжовичай нэрэмжэтэ мүрысөөн болодог эндэ. Залуушуулай дунда. Тиигээд уже гурбадахи, дүрбэдэхи боложо байна. Бидэ бултаараа ошодогбди. Ой, олон хүн ерэдэг. Олон хүн ерэдэг, тиигээд. 700, 800 хүбүүд ерэнэ. Иимэ томо, иимэ томо мүрысөөн болоно. Үнгэргэнэ. Хориин аймагай администраци. Тиигээд ехэ баяртай байдаг. Тиигээд почётный гражданин Хоринского района гэжэ нэгэ ехэ нэрэ зэргэ олгогдонхой. Тиимэл даа. Тиигээд та бултадаа мүнөө һоридог гүт залуушуулые, залуу үхибүүдые һоридог гүт? Али та гансал та хоёр, та барилдаад ябана гүт? Үгы, бидэтнай олон хүн, бидэ залуу хүбүүд манда ерэнэ, и, ну, 20-тойшье манда хүбүүд ерэнэ, 30-тайшье ерэнэ, бидэ тоже хуу, и 70-тайшье, 80-тайшье хуу бидэ хуу хамта барилдаад лэ, хуу бэе бэедээ харуулаад лэ хуу ябанабди. Ну, сельский тренернүүд олон байна. Тэрэхэмнай мүнөө жэлдэ Эрхүүгэй Артамон Мандка гэжэ хүн, тренер хүн ошолдоо. Мүнөө жэлдэ олон хүбүүд Ахын аймагһаа ошолдоо. И ехэ һайн дүнгүүдые харуулаа. Тэндэ тренировка хэнэ, тэрэ хүбүүдээ һорина, и бэеэ һорина. Тиимэ дээрэһээ хуу тэрэ тренернүүд хүбүүд. Аха, тиигээд, тиимэл даа. За, манай дамжуулгамнай дүүрэхэнь, иигээд лэ саашадаа үшөө ехэ амжалта туйлажа, тиихэдэ наһан соогоо иигээд лэ барилдажал байхыетнай хүсэнэбди, тиихэдэ манай харагшадта юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Но, Буряад ТВ харажал байдагбди. Тиигээд особенно энэ тамирай талаар, би удаанай тамирай ажалшан хадаа, буряадаар хэлэжэ байхада ехэ гоё байдаг. Жамсо Жалсановичнай тиихэ үргэд дамжуулга харадагбди, конечно. Тиигээд энэ мүнөө үдэр энэ һайн амжалтымнай үндэр дээрэ сэгнэжэ, манаа урижа, эндэ телевиденидэ гаргаһантнай ехэ баяраа мэдүүлье. За, Гэрэлма, танаа ходо хаража байдагбди. Һайнаар хүдэлдэгэт, ажалдатнай амжалта хүсэнэбди. Зай, баярлалаа шуу. Ну, ходо дуудажа байгаарайт маная. Тиимэ, үшөө амжалтануудые хэдэнэй дуудажал байхабди. Мүнөө сейчас, мүнөө октябриин сагта мүнөө чемпионат мира болохо. Тэрэн тухай хэлэхэ байгаабди, а? Тиигээд бидэ чемпионат мирамнай Иорданида болохо, Аммане хотодо октябрьда. Тиигээд тэрэ ехэ мүрысөөндэ хадаа манай энэ бүхы призёрнууд, Россимнай призёрнууд 12 хүмнай хабаадаха аргатай байна. Тиимэ, тэрэнэй үлүү хадаа Оренбург хотодо май һарада Кубок России гэжэ болоһон. Тэрэ Кубок Россида олон хүбүүднай баһа допуск абаһан. На чемпионат мира допуск абаа. Допуск, тиимэ. Тиимэ, почти 20-ёод хүбүүд манай, буряад хүбүүд ошохо зэргэтэй. Ошохо чемпионат мира. Хаана 20-ёод хүбүүд хуу допуск абаа. Абарганууд болоод лэ, призёрнууд болоод лэ, чемпионат России Оренбургын болоод лэ, хуу допускнуудые абана. Тиимэ, нютагай предпринимательнүүд, нютагай бэрхэ хүбүүд. поддержка хэжэл, хүбүүдээ эльгэхэ аабза һананал даа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.